ሰው ሞቷል ሰው ሊያድን ሰውን ሲያከብር። Afrikunna Iisiyu gobbuwa baattote giddonna gobbayidi jiro saamatenna bebbeeqqate hattono mannu wolqase miice horonsi'rate hasidhanno Awuroppu gobbuwa Berliini ofolte keerunni bebbeeqqate malte darga gansiisate babbaxxitino gobbuwa qafadde jiro horrate ledote jawa mannoomitte qoosso kadatenni seeda dirrara uminsa anga hunda hosiisse keeshshitino. Babbaxxitino doogganni tini qafadote giddo keeshshitu gobbuwa sharro assiturono roorenkanni Itophiya dagge qafadate hasidhino Ixaaliyu faashistete wolqa Itophiyu qansooti gobbansa qafadatenna horrate dayino diina qansootise kakkalante gobba qafadotenni gatisse Afrikaho wolaphotenna qeellete lawishsha assitino. Itaaliyu Itophiya qafadate hasattosi wonshate dayi doogga kalaa Cule Unahu Hawaasi Taaboori Ariidi Geegote rosi mine xaggete rosiisaanchi togoonni kulanno. Dhagge kultannonte gede Ixaaliyu yunifikeeshiinesi woy bashsho batattaname nooha mittimmasi qole kaeentinni xaphi assi'rinohu faranjete kiiro garinni tonaa settu lamalana mittu maarote dirinniiti. Kayinnilla qole kaeentinni Afrika qaraammatate woy Afrika qole bebbeeqqate balaxxe kaeentinni Afriku baatto eori Biritishenna Faransaye, Porchugaale yinanni gobbuwaati. Jarmanenna Ixaaliyu gede'ne dayino yaate. Yunifikeeshinensa guxxite kaeentinni tonahonsu lamalana mittunna lamalana lamalawu maarote diri daggeoreeti. Balaxe Ixaaliyu Itophiyu baatto kaxxinohu Asebi yinanni bayichooti yaate. Asebi tenne Asebi yinannita wodabe mittu Ixaaliyu qole kaeentinni markaawete tujaari yaate kubbaaniyaho yinannihu akkawawe gashshino manchiwiinni faranjete kiiro garinni tonaasettu layina honsu maarote dirinni hidhawo yaate. Hidhi gedensaanni isi 13 diro xaqqa'mi gedensaanni tonaasettu settayina lamu maarote dirinni Ixaaliyu mangistera hirawo. 13 diro xaqqa'me kaeenti hirawo. Hiri gedensaanni Ixaaliyu hattee sababe asse kaeentinni Itophiyu baatto umi yannara kaxxa jammari yaate. Asebi yaate. Hakkii qaxxale kaeentinni tonaasettu settayina ontu maarote dirinni layinkita asse kaeentinni Mutsuwa Ixaaliyu eanna la'neemmo. Mutsuwa hidheyo qole kaeentinni badheenni Biritish hirteeti hadhehu. Tenne hirtino garino alba Mutsuwa xaqqa'mitaa heedhaati Biritishete mangiste yaate. Gibitse xaqqa'mitaa heedhaho heedhu gedensaanni Yohaannisi Itophiya gashshe noo yannara Maadistete inqisiqaase no yaate. Maadiste yaa Suudaanete. Suudaane Biritishete koloonenni naxa fuleemma taata muumente kalaqqawo haymaanootete muumenteeti yinanni. Konni kainohunni Suudaane wottaaddarase Itophiyunna Suudaanete dimbaarera qole kabbabbe amaddawo yaate. Kabbabbe amaddawo woyte konni wottaaddariti qole kaeenti hixe faantasi gata dandawo mami widoo callaati? Itophiyu widoo fuleyo callaati yaate. Konnira mayitawo ninke Mutsuwa amandoomma uyineemmo'ne, Bogoosino qolleemmo'ne, konnira ninke wottaaddari ki'ne widoo calla fulona fajjenke yite kaeenti Biritishe Hiwoyeti Adimiira yinanni Biritishete mancho araarsate qole woy lamenka sumuu assate Gibitse mamira sokka Itophiya sokka yaate. Sokku gedensaanni kuni manchi mayyee kaeenti Yohaannisi asaammana baqa hattee lamenta Bogoosino Mutsuwano ki'nera qolleemmo'ne ninke wottaaddari kawaa hige kaeentinni Suudaanete kababinni kabbabbinota Suudaane calla ki'ne widoo hige fuleenna Suudaanete kababinni naxa fushshineemmona yee kaeenti sumuu assaa woyte Yohaannisino ishshi yee kaeentinni tenne baatto Mutsuwanna Bogoosi qo'late yee kaeentinni wottaadari'ne hakkaa hige fula yee kae sumuu yaanno. Yii gedensaanni yaw wottaadaru hakkaa hige Gibitsenniwa hakkaa hige fulara fule hari gedensaanni tenne qole kaeentinni sheemaate e'eyo lamunku fule wole fule ararranto yaate. Hiweeti tiriiti yinanni yaate wule yaate. Sheemaate tenne fatsantu gedensaanni tenne mayitawo qole kae Biritishe ani wule qarrisseyo daafira ani fule haraa noommona ati badhee higge dagge kaeentinni Mutsuwa amada hasiissate aye gaabbazawo? Ixaaliya gaabbazawo. Ixaalu xa massawo Layinki asse kaeentinni Asebinni Mutsuwa hidhi yaate. Tonaasettu settayina ontu maaro dirinni yaate. Hakkii qaxxale mamira gizaate asafaafa jammari gashshoote Itophiyu baatto halashshira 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 dayi. Dayi gedensaanni hatte yannara Itophiyaho tonaasettu settayina settunni kayise tonaasettu honsayina lamu maaro diri geeshsha Itophiya mano kifu qenina yaate busha barraati yinanni hude no Itophiyu giddo yaate. Kaffitenya hude no yaate. Tennera yaa Yohaannisi Suudaanete ledo olamanni reyi. Raasino hiwooti tiriite hiwooti wuleeti yaate waannu mannashshu yaate. Suudaane massi Suudaane xalaata hidhi yaate. Wottadaru Gibtsenni Itophiyu widoo hige saino daafira Suudaane xalaata'ya Hakka qolte sayisoottotahunni Itophiya koma amadda, amaddu gedensaanni Itophiya qassa, qassu gedensaanni Yohaannisi reyono hattee sababenniiti yaate. Hakkaanni rayi Yohaannisi tonasettu faranjete kiiro gari settayina honsu maarote diri reyita Miniliki silxaane amadawo yaate. Amadi gedensaanni xa Ixaaliyu wonanta hattee lamenta gizaate sababe assanni Itophiyu gizaate asfafa halashshira halashshira dayi. Dayi gedensaanni Miniliki cuqqino diino mayira Itophiya hude no yaate. Mannu baqqi diino, mannu qole kae hudete tennenni lowo geeshsha gawajjamino. Gawajjantinorino qole kae roorunni no aliidi Itophiyu kifileeti yaate lowohunni yaate. Lowore hude no yaate. Konnira kainohunni konne manna xornetete eesse digudeemmo yaannotenni Miniliki mannu qole kaeenti hude konne hoo'la geeshsha hude woyyaabba geeshsha sammi yee wore agurino yaate. Hakkuyi gedensaanni Ixaaliyu massawo gizaate halashshira gashshoote halashshira halashshira Eertirunni sae kaeentinni Merebi millaashe Merebi wayi geeshsha dayi yaate. Dayi gedensaanni tonaasettu settayina honsu maro dirinni Minilikinna Ixaaliyu wule fararrama mayyaanni Eertiru xa Ixaaliyu gizaateeti yaate, Ixaaliyu gashshooteeti yaannota wule fararrantu lamunku yaate. Fararrantu fararrantu gedensaanni xa umisi gashshoote assi'ri yaate. Itophiyunna Itaaliyu mereero tonaasette settayina mittu maarote dirinni e'noonni Wuccaale tiriiti woy sheemaati gufo sayikkitinna tonaalamalkite aana worroonni Amaaru afiinna Itaaliyu afii tiro baxxase lamente gobbuwa olu giddora eessitino. Itophiyu tonaahonsu settayina honsu maaro dirinni Wuccaale wule fararramaho lamunku yaate. Tini Wuccaale wule lemoo gufo amaddinote yaate. Lemoo gufo amaddinota ikkitanna baattino babbaxxino haja amaddinote. Tenne giddono qole kae Itophiyunna Ixaaliyu wora gibbote waanna mikinaate woy korkaata ikkitinori anqetse woy gufo sasetenna gufo 12te yaate mikinaate ikkitino yaate. Gufo sase maa kultawo? Itophiyunna Eertiru dimbaare woy faro kultawo yaate. Eertiraho qole kae wodebe Mutsuwunni kayise kaeentinni Eertira wo'ma Xaaleenu gashshoote ikkino gede yaate. Hakkuyi kawinooti Itophiyu baatto ikkinota hattee wule aana xaqqansoyi. Gufo 12 kultaahu Itophiyunna Ixaaliyunnu gobbaadi xaadooshshe yaate. Foreign relation yinanni gobbaadita yaate. Tini qole tenne wule 12 tsaanfoonnihu lamunku afiinniiti. Ixaaliyu afiino tsaanfoyi, Amaaru afii woy Itophiyu afiino tsaanfoyi yaate. Amaaru afii yitaati wolete, Ixaaliyu afii yitaati wolete yaate. Hatte yannara yaate. Inna Amaaru afii tsaanfoonnihu mayinaa tsaanfoyi? Itophiyu Ixaaliyu ledo assanno xaadooshshe wole Yuropu gobba ledono wodanu garinni woy hedosi garinni wole xaadooshshe gobbaadi xaadooshsheno assa yitawo Amaaru afii yaate. Kayinni qole kaeentinni Ixaaliyu afiinni mayinaa tsaanfoyi? Qole kaeentinni Itophiyu Yuropu gobba ledo xaadooshshe assa dandaannohu Ixaaliyu fajjiro callaati yitawo Ixaaliyu afiinni yaate. Konni kainohunni togoonni tsaanfe hee'neenna tini mashalaqqe Minilikira dhagge iillitawo yaate. Minilikira dhagge iillitawo yaate. Hattee Miniliki afaawoti Ixaaliyano cuqqi yiikkinni daddaabbe Jarmanenna Biritishete daddaabbe tsaafawo samme kaeentinni keeru yitawo yaate. Tsaafi gedensaanni Biritishenna Jarmane togo yitawo, Ati ninkera daddaabbe tsaafa dandaattohu Ixaaliyu callu fajjiherooti. Ixaaliya fajjishiishirase isi balaxe kaeentinni Itophiyu afikkinni Yuropu gobbara ku'le kaino yaate. Itophiyu ane koloneeti, ane qiinyi gizaateeti, ani ane widoonni ikkiina wole Yuropu gobba ledo xaada didandaanno, ane gizaateeti yee kaeenti Yuropu gobbara ku'le kaino yaate. Hakkuyi ka'aahunni qole ka Yohaannisira maleti Minilikira tini kuni duduwi woy information iillitusu gedensaanni daddaabe tsaafita Jarmanenna Biritishe ati didandaatto iso calla fajjishiirittorooti yitawo. Yitu gedensaanni Antooniin Antooneen yinayihura daddaabbe tsaafawo. Mayyaanni borro tsaafawo tenne gufo 12 biddi assa hasiissanno, indegena astakaakala hasiissawo. Konnira Itophiyu mangiste qole kaeentinni natsaannete afidhino gobbaati qole kaeenti tennera astakaakali yaanno. Biddi assi yaanno woyte kuni Antoneeli fiqaadanya ikka giwawo. Ikka giwi gedensaanni tona mayyaanno xaano qole kaeentinni daddaabbe tsaafa Yuropu gobbara mayyaanni ninke uminke dani garinni qole kaeenni Itophiyu aye yannano Ixaaliyu fajjo nookkiha fiqaadi nookkiha gobbaadi xaado assa dandaanno ninke natsa gobbaati Itophiyu natsa gobbaati yaanno xaano qole kaeenti ane gizaati ane gashshooti baaru geeshshaati Itophiyu gashshooti. Duumu Baari geeshsha Itophiyu gashshooti hakkeeshshi geya safaafa qole kayinni ninke gashshooti hakkeeshshi geya hala'linoho yee kaeentinni daddaabe tsaafa Yuropu afasira yaate. Hakkuyi gedensaanni tenne wule astakakkalikki keeshsha keeshshi gedensaanni tonaasettu onsayina sasu maaro dirinni Miniliki massa wuccaale wule baqa diigoommo yaa ofishaalete diigoommo yaanno. Abrogated or cancelled Ingilizenyu afiinninna abrogate assa yaate. Wo'mu wo'ma diigoommo farrasoommo yaanno. Hakkuyi gedensaanni Ixaaliyu konnira xaano gashshoote halashshira halashshira ha'ra ha'ri gedensaanni Miniliki xa maati nooe amarraace xa mannu hatte hudetenni foo'lanni jawaata jawaata dayita massa sissao'ya xa baqa qole kaeentinni Xaaleena konne samme diworeemmo. Xaaleenu ledo qole kaeentinni sharrama hasiissaoe yaannoti Itophiya daddaabbe tsaafira yaate wo'mu Itophiyira mayyaanni manna'ya qole kae ani ki'ne bushatenni dilaoommo. Alba hude Itophiya gawajjitino daafira mannu kuni jawaata geeshsha samme wore laoommo. Ixaaliyu kayinni Itophiyu gashshoote halashsha halashshanni Futakku baatto umonte gede baatto u'ma u'manni halashshi'ranni Itophiya wo'mu wo'ma amadara dayino. Dayino daafira Itophiya qole kaeentinni beettu noohu beettu noohu beettisinni wolqa noosi wolqasinni kaa'le yee kaeenti Itophiya wo'ma daddaabe tsaafaho yaate. Itophiyaho yaate. Kayinnilla qole kaeentinni dikaa'leemmo yiittoha ikkiro Xaaliyaa qeeleemmona kayinni hakkiinni higeemmo woyte Aterino qole kaeenti aterino layi'ri yee kaeentinni waajjishiishe kaeentinni daddaabbe tsaafa wo'ma Itophiya. Itophiyuno qole kaeentinni kosho kinsoonni diishsho gede fiire kaa yaate. Meyahuno labbahuno fiire kaa kai gedensaanni baalu gamba yee kaeentinni mare kaeentinni worra ilu yinanni bayicho yaate Itophiyu manni baalu hakkiichooti gamba yee kaeentinni xaadahu. Tini beere gattino yinanniri dino. Itophiyu maalu yaate labbaahu meyahu gatikkinni Itophiyu manni baalu mamira ha'rawo? Worailu mare kaentinni gamba assaate wotaadara gamba assawo yaate Miniliki. Xaano Miniliki maa assawo xamanja massaara wotaadara ikkitawo sagaleeno baala gamba assawo. Kawaano qole kaentinni Xaayituno meento kakkayissawo yaate meentu beeqqawo gede. Kuni baalu gamba yii gedensaanni faradu noosi faradisinni harre noosi harre hogophe kaentinni mamira harawo? Worrailura gamba yii gedensaanni mamira harawo? Aduwa harawo yaate xoonnatete yaate. Nugusichu Miniliki gobbate qansooti baalunku beeqqite diina sharrantanno gede sokka sayiseenna xibbu kumi aliidi olanto Worrailu gamba yite olu giddora e'ino. Hattee yannara yannitte olantote bagado afidhinnokki gobba yannate bagado sanosi geeshsha qodhe dayino diina qeelte waajjuulle saalsiissinno. Tini qeelle dagginnohuno baalanti olamaano tiiu qixxaawo assite qeelleemmo yitanno jawaata mixonniiti. Aduwa eate albaanni Ambarage yinanni baycho xoornate assawo assi gedensaanni hakkiicho qasamawo yaate. Qasami gedensaanni hakkiichono Ixaaliyu yawo Itophiya aqwaqqama didandiino. Itophiyaho zemenawete massaari nafa hoogisiro maa amadino yaate mitte sayikolojikaalete baqa qeelleemmotaati mitte wonne noosi yaate Itophiyu mannira. E'noommo aganinni lemiina sasunni tonaa honsu tonaa settu faranjete kiiro 17 honsayina lewu maaro dirinni Aduwa xoornate fanawo yaate xoornate raa yaanno barra wo'ma qasamawo yaate. Tenne giddonni Miniliki shiima saaminte giddonni xibbe kume ikkaha wottadara gamba assino. Tennera qole kaeentinni tenne Itophiyu giddo noo beere giddo giddo tini beere tasaattaffino, tini beere beeqqitino, tini beeqqitino yinanniri dino yaate. Gosa baala fiidhe beeqqitino yaate. Baalunku beeqqino gedeeti yaate. Qaanqa konne konne coyi'ranno, konne afoo coyi'rannohu beeqqino, konne afoo coyi'rannohu dibeeqqino yinanniri dino. Itophiyu baalu yaate mittu gatikkinni yaate. Umosinni kiiro digallatsawo. Mite mite matsaafa mite mite tsaafaano kayinni marra'aori roore Oromote marra'aano ikkitino gedella kultanno ikkiina Itophiyu beerete tini gattino, Itophiyu daga tini gattino yinanniri dino yaate. Baala beereeti yaate fiidhe ka'eenti Itophiyu diishsho kosho kiisseenna diishsho fultanno gede ikke fulino yaate. Hakkuyi gedensaanni Xaaleenu yannitte massaara qodhino zemenaawe yinanniha ganti yinanniha qole kaeentinni kabbaade adaganya marzaamma gaaze amadino. Amadi gedensaanni qasamawo qasami gedensaanni Itophiya mittore assano didandiino yaate. Itophiya wona yeemmonte gede mayi noosi? Sayikolojikaalete mittimma noosi yaate. Konnira mittimma tamaamane qeela tamaamane kai Itophiyu qasamawo Miniliki marra'anna marrami gedensaanni kayinni meentuno beeqqino yaanno. Konnira Aduwu qeellera lowo dirsha lowo dirsha meentu umisi assino gede kullayi. Meentu massawo olantote sagale qixxeessawo. Xaano madaano haaraho madadhiyo hakko hakkiro haare qole kaenti raa yaanno madaano qole madidhiyotano usuraho xaano qole kaentinni waa shiqisha wottadara yaate tenne raa yaanno labballuno meentu qole kaentinni hee'reenna meento waajjanni fokkote yaate waaw labbaahu maate heedheenna mayyee xooqa badhe dagaano dino kuni meentu qole kae mulensa ikka labballu xiibbe kae ola e'aa gede assiyo yaate lowo geeshsha waaffayo yaate meentu hee'ra umisi yaate konninni qasama qasami gedensaanni hattee giddo xaaleenu Meqqele akkawaawera kabbaade mishshige kabbaade mishshishe konkiriite loosino yaate tennera konninni Itophiyu qasamanna tenne mishshige qeelate kabbaade ikki gedensaanni xaa'itu mitto hayyo kalaqqeyo yinanni kalaqqeyo yaanno hattee akkawaawera Meqqele akkawaawera buicho noona buicho tenne seekkite Itophiyu wottaadari huxxaa gede yaate huxxi gedensaanni ixeela qeelle dandiina tenne mishshige difushshineemmona xaaleenu xaanni qole kaeenti gooro biqqunsaro gooro biqqunsaro hakkawi agure fularana hattee buicho calla dirraakki gede hoollo yitawo xaa'itu yaate hakkuyi gedensa Itophiyu wottaadari Meqele akkawaawera noota hattee buicho kabbabe amadawo amadi gedensaanni kawaa xoornetete kawaanni iibbillu no kawaa gooro amadduta hattee mishshige agure xooqawo yaate konni kainohunni kuni kaffitenya lowohunni lowo lowo kaa'looshshe assiyo yaate Meqele mishshige hiiqqatena hakkuyi gedensaa wottaadara agure fulara Itophiyu mittoonni gamba yee kaentinni xaaleena mishshige agure fuleenna xooqanna shorranni shorranni yaate Meqele geeshsha Itophiyu wottaadari badhee hige kaentinni koe gana koe qole kae shorre amade xaano qodhaanote widoonni la'neemmo woyte Itophiya qole kaentinni Itophiyu amadino massaara la'neemmo woyte settaa kume ikkannohu Itophiya qole kaeenti taru xamanji callu noosi yaate. Hatto yinanni woyte qole biljigeo lawinori taru xamanjaati yinanni. Faranjete afiinni qole kaeenti riliif yinanniri yaate massaaraati yaate. Otomaatike ikkikkinni tara massaare mintoofeo biljigeo lawino massaara amadino Itophiyu qole kaeentinni. Hattee giddono lemoo kume ikkaaha urde noosi yaate. Hattee giddono wonqo no amadino manni noo gede taarike kultaa. Hattee giddonni qole kaeentinni 12 gobbaadi abbinoyiri Raashiyunni abbinoyiri amaaltaari yaate woy wottaadara qole kaeentinni qajeelshitaari hakkuri Itophiyaho noo gedenna axxeqaalay xaphoomunni Itophiyaho xibbe kume ikkitaati wottaadaru noosi gede mite mite tsaafaano mayitawo xibbenna lemuu noosi gede mitootuno qole kaeentinni xibbunna ontawo noosi gedeeti tsaafaano kultawona kayinni roore tsaafaano kultawo garinni soorse woy mince kultawo garinni Itophiyaho xibbe olanto noosi gedeeti. Konninni kainohunni Xaaleena dambetenni qeelinota kullayi. Xaaleenu widoo la'neemmo woyte 9 kumi 7 xibbinna 43 Ixaaliyu zamanaawe yaa haaroo yanna massaara qodhiteori kabbaadete massaara yaate qodhiteori Xaaleenu olanto noo gede xano qole kaeentinni 4 kumi lamalayina leewu gobbaadinni hirte yaate kabbaadete egenno afidhinori yaate marra'ate biqaate noonsari wole gobba mersineri askarsineri yaate wole gobba hirte abbidhinori kuri noonsa gedenna kabbaadete massaara amaddinori wole gobba amaddinori noonsa gede dhagge kultaana Ixaaliya xaphoomunni qole kaeentinni lemoo kume ikkitaari zemenaawe massaara amaddinori yaate arme noosi gedeeti kultaahuna kuni kayinnilla Itophiya qaqqama didandiitino. Mayi kainohunni Itophiyaho mittimma noosi daafira yaate. Qacce qamete kawaa sharrami, kawaa Oromote widoonni, wole daga widoonni yinanni woyte dhagge loworeti filte giddo fushshitanni noohu. Hakka dhagge hattoo hedo daggehu dhagge sayisate aana dawewo coyi noo daafiraati. Ikkina gobba gobbimmatenni mitu hare olamatenni mitu noowa heere sinqe shiqqi asse qixxeessatenni mannaho olamawo mannira itara agara qixxeessatenni sharraminokkihu tennera beeqqinokkihu dino yee ani hedeemmo. Addi addi doogo ikkara dandaanno. Hare olaho mare olame hakkiicho mitu ree mitu qeele mitu qafade mitu qafadame sainohu no. Keza kayinni gobbate deerrinni mitu mito badhe ikkeeti hasiisaare mito shiqishanni ajino akkalu meyahano labbaahuno hakkawaro dandaannore asse sainotena hatti xa anetella atera dikkitino yinanniti mannankeno beehate gobbankeno gambitannokki gede assate sokkootina ani wona qoropho assino yeemmohu hakkiichooti. Sidaamano qeechu noosi gobba ikkatenni gobba afidhino laalcho afidhino jiro shiqishatenni assinannirichira gaadatennino qeechu noosi yite hedeemmo ani. Xa Afriku kolishshu qeelleeti ninkete yee ammanino. Xa Pan Afrikaho hakkawaro qeelloommo ninke di Itophiyu callu qeelona kolishshu qeeleho yee hakkawaro giddo nookkihu sinqe intayre shiqishinokkihu mayinnino beeqqinokki manni ninkete yee ammanino qeelleeti. እና hattene xa koye dange ka'ne giddo mini giddo bayiru beetti ati sharramootto maa'nu assootto dino mitte maate assiteyo coye giddo hattoo babbaxooshshi giddo ea gara dikkiteyo gobba wo'manti beeqqiteyo. አፍሪኩ ጎባ ጊዶ ሚቱ ኮሎናይዝድ ikkinokkihu ወይም በቀኝ ግዛት giddo uwinokki gobba Itophiyaho. Hakkuyira tewono ikonomino politikuno maabaraaweteno mitto ikkinummoro qeelle sa'neemmo doogo lowote albaa noonketa leellishshanno. Hakkuyira baalunku Sidaamuno ikko Itophiyu giddo noo daga baalanti mitte afa noonsati mittimmate sa'niro loworicho loosa dandiinanni. Mittimmate ikkiniro loworicho buximano qeela dandiinanni. Xa noohu hakko woyte olu Xaaliyaane dagge Itophiya worartaa saatera Itophiyu habte Itophiya gashshate netsaannetese hoolateeti. Xa kayinni hatto buximano hatto qarrisaari loworichi no. Itophiyu iima noo ikkayi noo caani alamete iima ikkayi noo caani በጣም ከባድትና konne qeele sa'ateno tewono ga'ano annuwinkewi Aduwara sharrantewo annuwinkewi rosa noonkeri loworichi no. Jajjabbu ejjeetto manni olame kalqetenni wole gobba dandiiteyokkiha dandeeti hakkawaro qeeleyo እና hatti qeelle gobbankerano hakkawaro koye waajjunni amadanteyo gobbuwa baala amadante qeelante amadanteyo ninke gobba callate qeelte sa'eyote noo gobba giddo Afriku na kolishshu gobba baalate Afrika calla dikkino hakkore waajju amadeyote kawa Hindete widira hinge adhiro Eeshiyaho yinanni gobba duucha amadante nootena hattee baalate giddo በቃ mitte gobba calla iseeti hakkawaro qeelteyotina hatti waajjo qeela dandiinayita kolishshu manni worbimma ejjeettimma egensiisa sa'eyo gobbanke Itophiyano kolishshu waajju angara galteyokkiti kolishsho gobba qeelteyoti xawoho xawaabba qeelteyoti mitte gobba ise yinayita hakkawaro ejjeettimma sayisse sa'eyo hakkii xaadisse kayi mittimma no mittimmate lowo sokka afidheyo gamba yite qeelteyo hiikkite qeelteyo wolu baalu gale gawajjame gadadame noo yannaatina hatte yanna giddo hiikkite qeeltu yinayitera lowo sokka afidheyo manna mitto assite sa'eyo woluno hakkawaro gawajjame noo mannino insa qeelteyo ninkerano hatti lowo jawaanteeti lowo badheeti yee ninkeno tenne giddo fulleemmo yitawo hexxo worteyo hakko manni giddo yaate kolishshuno amadame hakkawaro gawajjame waajju anga noo manni baalaho. ስለዚህ afidheyo sokka lowote worbimma yite ejjeettimma yite hakkii sa'e mittimma yite Itophiya calla ikkinni mitto assiteyohu gobbate noo kolishshu mittimmaati. Aduwu qeelle di Itophiyu qeelle calla kolishshu qeelleeti kalqete deerrinni yine ammannayite እና mittimmayita qeelleeta dandiinayita akka didandiinayita waajju uddireehu qodheehu yanna abbiteehu olu uduunnichi tekinoloojenni lowoho. Itophiyu manni tenne hakkawaro baadillichotenniitilla tenne qawweno garita dikkiteyo wonqote ku'u kayinni xeertote sokkonsayiho hakkoye baala didandiinayi yine yaw baala gobba ammante galteyo Itophiyu gobba calla dandiinayita እና dandiinayi yinayi sokka sayisseyo mittimmate sokka sayisseyo kolishsho gamba assate koye xaa yannara pan africanism yinayita Afrika mitto assate sharronna hattoo hedo noona. Dhagge Itophiyuta gobbaadi fullahaano tsaaffeota duucha qole dhagge kultaona kuni gobbaadi fullahaano daggu woyte qole kaentinni balaxxe kaentinni aliyye widoo higge tsaaffeo Itophiyu dhagge tsaaffu woyteno aliyye widoonni qole kaentinni albaanni tsaanfoyeri miti mitiri noo daafira insa hakkaanota soorse calla xaqqa'mite woriyye widiranna wole Itophiyu widira hadhukkinni aliyye widooti calla qole kaentinni dhagge tsaaffadhino yaate. Kulaansa mannino kawa qole kaentinni haare dabbeyonsa insano qole kaentinni mince ikkaare boe ikkaare hakka alee afidhu woyte aleenni calla aliidire tsaaffeo yaate. Kayinnilla dhagge aliyye calla diloosantiyo hajo batirona baalanka gosara baalanka qole kaentinni bayicho dhagge no tsaanfoyikkiti no. Lowo geeshsha Itophiyaho kiirre fullaakki dhagge no. Konnira xa konni ka'a dhagge tsaaffawo mannootino noo basera qole kaentinni tikikkilenya halaalaancho dagate dhagge tsaafa hasiissanonsa borreessa hasiissanonsa yaate. Itophiyu qansooti kalqe maala'lissinno kolishshunnita qeellete tiia kaajjishshinno qeelle Aduwu ilaali aana afi'ra dandiitinno. Aduwu qeelle Itophiyu daga kalqete ayirrinye afidhannonna macciishshantanno gobba ikkitanno gede kaayyo kalaqqinnote. Kadote gashshootira ubbeyokki Laabeeriyahonna Itophiya callaho yaate. Wona Itophiyu yineemmo woyte Aduwa waajjineenna Itophiyu jagina ikkasinni worba ikkasinni Itophiya waajjineennaati qole kae raa yitinotina Afriku gobba baala kadote gashshooti giddo nooti Itophiyu qeelino ninkeno qeelleemmo taata maa kalaqqu yaate qole kaeenti simmeete kalaqqu yaate. Hada'ya qeela maa waajjuullu qeela dandiinanni waajjuulle qeellanni yitaata manna shassidhe kaeentinni duuchawa la'neemmo woyte qole kaeentinni waajjuullu kadde gashshiteyo basera nooti Afrikaawuyaane Itophiya kaa'li magani ninkeno kaa'lanke ninkeno qeelleemmo taata maa kalaqqawo movementete yinayita qole kaeentinni millimmo kalaqqawo yaate. Ena la'nummoha ikkiro xa Aljeeriyaho Faranjete koloneeti kabbade taaggalanteyo yaate Itophiyu magani ninkeno kaa'lanke taata. Keeniyu Biriishete koloneeti yaate qenyi gizaatete ubbeyote Keeniyuno qole kaeentinni kukku yinayite yaate Keeniyaho guruppe Itophiyu magani ninkeno kaa'lanke taata ola kalaqqeyo yaate. Hakkuyi gedensa Afrikaawuyaane Yuropaawuyaane baqqa noo baattora qole kaeenti salaame olteyo yaate. Itophiyu tamaarsiisa agurino yaate. Xaano la'neemmo woyte qole kae Yuropaawuyaane massiteyo qole Yuropaawuyaanete mayi qanteyo qeste yite qole kaeentinni astasabe amelekaaketete aana laote aana qole kaeentinni hedonsa soorrantino yaate. Afrikaawuyaane bashsho maa gede heddawo saadate gede heddawo yaate. La'nummoha ikkiha ikkiro Debuubi Afrikaho apartaayidete yinayiri no. Waajjuullunna qole kaeenti koliddu mitteenni e'e ditamaartawo. Waajjuullunna qole kae koliddu mitte baasera woy mittu makeeni giddo ofolte dadhawo. Waajjuullu dagguha ikkiha ikkiro koliddu ka'e baacho utawo. Togoori no yaate. Afrika baxaami badhera qolle ka'ne la'na yaate. Waajjuullu qole ka'e koliddu marte ka'e waajjuullu suuqira hidhatara hadhuro ikkiha ikkiro woshsha suutineenna woshshu boccoqanna maasita woshshu daddare gudanna insa diraama loossa yaate. Afriku aana yaate. Togoori no togoo hedo gattawo gede Afriku qole kaeentinni manna ikkasi hada'ya mannaho yinayita waajjinay gede Afrikaawuyaane assa dandii yaate. Hakkii saeno Afriku oli Itophiyaho alamete leellishewori la'nummoha ikkiha ikkiro Yuropu gobbara umi dirima rossa baala qole kaeentinni Viva Minilik Viva Xaa'itu yinara xaa yannara qole kae rosu mine mazumure koye beeraawi mazumure zammarra gede soodo Xaa'itunna faarsita Miniliki faarsita yaate. Viva Xaa'itu Viva Minilik Yuropu gobbara baalaho yaate. Duuchawa yaate qaaqquullu hatte maa yitawo qole kaeenti mazumure yaate faarsitawo kuneeti kalaqamino yaate. Konni kainohunni duucha Yuropu gobba Itophiya calla la''ate hiittoo gobba ikkasiiti, Itophiyu hiittoo mannaati, hiittoo yinayita duuchu Itophiya daa''attara dagawo gede doogo fanino yaate. Lawishsha assine la'nummoha ikkiha ikkiro tonaa honsu zeero ontu maaro dirinni Ameeriku Itophiyaho daye imbaase fa'nawo gede Itophiya daye la''awo gede yaate Itophiya yaate. Itophiyu jawa gobbaati. Itophiya dange ka'neenti Itophiyu Yuropu gobba ledo taalo yinayita yaate. Xaano tonaa honsu zeero lewu maaro dirinni Jarmane Itophiya dagge ka'eentinni imbaase fa'nitawo gede yaate. Kuni leellishawo maati? Itophiyu xa Yuropu ledo taalo ikkitewo gede, waajjuullu ledo taalo ikkitewo gede yaate. Insano maa assa jammartu? Ammana jammartu yaate. Konni kainohunni quxure nookki gobba Yuropu gobba Itophiya dagge guwanya'awo gede la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Aduwu xoornate gedensaanni Ixaaliyu baxikkinni yaate Itophiyu naxa ikkiwa gobba naxa ikkawo massiyo Yuropu gobbara umusinni umusi awaajje awaajje yaate. Independent declaration independent yinayita yaate bakka awaajje yaate. Deerrino ikko dagate deerri daannoricho gamba yinirooti qeellayihuna hatti xaano ronsummoro tini Aduwu qeelle lowo sokka sayissaate. Kulle ronse daffini bero mannu mitto ikke kae dandiinayikkiha hakkawaro dandiinayikki yannara dandiino. Xa noo qarrano bebbeehama agurre bayichunni, gosatenni, garetenni beehama agurre gamba yinummoro xaano albankeno aye qarri hee'ro buximanniha ikko wole ga'labbonniha ikko hakkoye baalanka qeelleemmo. Hakkii sa'ne xaano bireeno kolishshu dagara lophitinokki gobba dagara lawishsha ikkinummonte gede buximano hunatenni ga'labbono abbiratenni keere hee'ratenni gobba lossatenni xaano lawishsha ikkineemmo yitanno sokka hattee ronsummoro lowore afidhino. Aja dume xa insara calla tunge agurranniha dikkino. Dhaggeno hasiisawo garinni dancha gede rosa hasiissansa. Hatti dhagge mayi sokka afidhino? Jawaatate, alba noo qarra hunate, buximano ikko wolere hoo'late mayi sokka afidhino yitatano garu rosa hasiissase. I think xa tenne daggawo noo ilamara tini xa albaa noo ilamano lowo qeecha afidhino. Garu rosiisa, sokka sayisa hasiissanno. Mitootu sokka dabbe sa'awo wolu garinni xa mitowa ninke sharro dikkitino yitawo gedee sokkano saada hasiissase. Gobbate deerri mitto gobbate hee'noommohu gobbankete yitawota mittimmate sharrooti, mittimmate qeelleeti yine hatteeno ammanne adha hasiissanno. Hattoo sokka ilamate sayisa hasiissanno. Ilamano hattee sokka garunni adhite ka'eentinni hakko noo lawishsha Danchu gari horonsira hasiissanno. Itophiyu Afrika gobbara misaalete buximate fula hoongummorono kayinni loworichi qeelama anga aa hoogate xa umosi westernootu woyim miraab Itophiyu iima caana assitaa woyte anga aa hoogate hatte di duumbeeti afoo di ikkeennana tenne sovereignty yinayita lu'alawinnete netsaannete gobbate aa hoogate woleho fushshe aa hoogate tini Wosaanyerichooti gobbate. Wolu loonse afi'nanniho jawaante afi'nanni coyeeti. Kayi netsaannetete aa hoogate. Konni ደግሞ wole Afriku gobba xa la'neemmo woyte Itophiyaho digaafe assitanni no. Tini ga'a Itophiyu Itophiyu ደግሞ Afriku giddo netsa nigdi qexena kalaqate የአፍሪካ ህብረት ለሚና ስታይ ነው ሆንሱ አጀንዳ la'nummoro 2068 yinannire ajanda la'neemmo woyte netsaannetete ikonomete lossate netsa qexena Horn Afrikaho salaamete daga loosi'rate mitte assi'rate loworicho heddayi noohura Itophiyu konne netsaannetese amade konne netsaannetesi woyim Aduwunni afi'rinoricho kaayyo woleho leellishanni jawaate mitto ikke hariro Afriku giddo loworicho ga'a Afriku giddo worba yinayi dancha yinayi gobba ikkineemmota anfe hara noonke. Aduwu qeelle Afriku wolaphoranna Paan Afrikaanizimete hedo boowerrano jawa horo uytino. Hakkaro qeelloommo, xaano Afriku mitto ikkiro, Paan Afrikaanizime harunsiro, xaano hige hakkawaro tini koloniyaalizimete yinanniti sa'inona, xaano addi addi garinni yawu tini lophitanni noo gobba roorenka kolishshu Afriku xaano addi addi gawajjo giddo noo gedeeti. Poletikuno, ikonoome miinjunnino, buduno duuchu garinni xaano yawu jawimmate gobbuwa adhite noona hakkii fulate assinanni sharro no xa qeelano ikka hoogiro taalloonyeho shiqqi yaate xa hee'noonniwiinnina hatteera lowo lawishsha ikkite lowo jawaante ikkite hattee kulanni bire nafa hakkawari yannara nafa noori nookki waro Tophiyu togo ikke qeelino hatti ninkera lawishshaho. Xaano gamba yinummoro xa assinanninke kadonni miicotenni, miinjuyitenni, poletikuyitenni fulle gamba yine ka'neentinni mitto Afrika ikkine xa Afrika Ameerika yine woshshinanni gobbuwa yawo kiiro haammatatena kayinni mitto ikkite gamba yite miiccanni no. Hattoo miiconni fulleemmo xaano gamba yinummoro yawo sokka techo techo ilama rosiisate noose sokka shiima dikkitino. Itophiyu dhagge giddo la'nummoha ikkiro Itophiyu duucha hige qasamino. Adiwu olira qasamino, Sumaalete ledo qasamino, albaano qole Suudaanete ledo qasamino, Guraanna Gundeeti olira Gibitsete ledono qasamino. Kayinni Itophiya qeelame diegennino Itophiyu yaate. Konne assawo maati qole kae Itophiyu buxicho gobbaati yiniserono Olu yannara qole kaeentinni mittimma no yaate. Mittimma noonke daafira ayino qole kaeenti qeela didandiinonke. Tenne juntu ledo assini xornatera anfoommona Itophiyu mittu qole kaeentinni baalunku kaeo mittu gateo dino yaate. Xano Itophiya xiiwate mokkorirono disasaakkaino yaate. Ayino Itophiya mitto ikkiha ikkiro ayino qeela didandaanona baalunku qansichi mittimmate loosa hasiissanno yaate. Mittu callu loose kaeenti wossanamino poletiku massaggawo mannooti callu loosse kaeenti gobba lossara didandiitanno. Tamaarawu tamaarete widoonni wuxxeetaamma looso loosa ikkiha ikkiro mangistete loosaasine ikkiteori mangistete loosaasine garunni loosonsa loossaha ikkiha ikkiro gaware ikkituha ikkiro gawareno qole kaeenti loosonsa garu loossaha ikkiha ikkiro gobba noowiinni albira higge lophite hadhanno yaate. Na konnira baalunkunni amandoommo qeecha garunni loosanna garunni qole kae gumaamo looso loosa hasiissanke yaate buximate fulatena. ትናገር ትመስክር ትናገር አድዋ ትናገር አገሬ እንዴት እንደቆምኩኝ ከፊታችሁ ዛሬ በኩራት በክብር በደስታ በፍቅር በድል እኖራለሁ ያው በቀን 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 ደሞ መከራውን ያን ሁሉ ሰቀቀን አድዋ ዛሬ ናት አድዋ ትላንት መቼ ተነሱና የወዳደቁት ምስጋና